Sabatum infra hebdomadam secundam pasque. Salve, sum Nelson Medina, ordinis predicatorum. Eces LECTIO sancti evangeli, secundum Ioannem. Ut sero factum est, descenderum discipuli Iesu at mare, et cum ascendisent navem, venievan trans mare in Cafarnaum. Et tenebre IAM facte erant, et non dum venera da Deus Iesus. Mare autem ventum agno flante ex urgebat. Cum remigasent ergo quasi stadia viginte quinque, aut triginta, vident Iesum ambulantem super mare, et proximum navi fieri, et timuerunt. Ile autem dicideis, ego sum, nolite timere, Volevante ergo a chipere et statim fuit navis a terram inquam ibant. Verbum Domini. Al oscurecer, los discípulos de Jesús bajaron al lago, embarcaron y empezaron a atravesar hacia Cafarnaún. Era ya noche cerrada y todavía Jesús no los había alcanzado. Soplaba un viento fuerte y el lago se iba encrespando. Habían remado unos cinco o seis kilómetros, cuando vieron a Jesús que se acercaba a la barca caminando sobre el lago, y se asustaron. Pero Él les dijo, Soy yo, no temáis. Querían recogerlo a bordo, pero la barca tocó tierra enseguida, en el sitio a donde iban. Palabra del Señor Jos deopsia e géneto catebesan hoi macetai autu epiten thalasan, cae embantes eis ploion erhonto operantes thalases eis cafarnaum, cae scotia ede egegonei cae upo elelucei prosautus hoiesus, hete thalasa anemumega lupneontos, diegeireto. Elelacotes un hostadius eicosipente etriaconta, Theurusin ton Iesun peripatunta epites thalases, cae enguis tu ploiu ghinomenon, cae e fobethesan. Ho delege i autois, ego e mi me fobeste. Ethelon un labein auton eis to ploion, cae eus Theos e geneto to ploion epites ges eis hen hui pegon. Ho logos Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.